Ansi nangchekobir non, lapen nangli lapuson le matha pame non, non kedamtang keklem tap keklem phu ason abang nangli klemri noi. Kedamtang ta lason nangthaklo. Nelitum ke kechokche aphan pute sorlo aphan ta me jongpo. Corruption aphan ta jongpo. Mek langno long, mek langno no langno keklem aphan nelitum ke jongpo. Sitame kedamtang along sitame nangli Bidya Sing Engleng, nelitum inut aningsopi aphan nelitum tangka poisa sakuri amen pen ko-an lone alangli lapusonsi pahangjo pahanghai. Lapuson a-case nelitum along vanglo, nelitum kerapdunji aphan nelitum damlo sitame nangli lapusonsi haladak sitame labangso abangpi aphan ta nangli ke lasonsi chiyokdun lutsi law and order pen klem masi laso arloso aphan ta nangli ke vandet. Lake nanglisi chinilo, neli amen pupedet sita nangli methang si chinilo. Lasi Bidya Sing Engleng sir nangliphan choningri ke lahelo. Nangli ta inut kesar ro botor, lapen nangli inut MLA apotsi nangli akeme akam along le nangli ke kam chibidun, akeheno akam along mate na corruption keklem atum along abangke nangli ke aphi karjapdunri noi. Nangliphan le nangli methang le chematha noi, athe nangli ke non nangli sumar kedo apor, nangli munpi mate nangli osa kedo apor pinak lapusi nangli nangmethang aphan le chematha non. Bang aphan keklem kechokche along ke nangli arjapdunri non, lapen keklem kedam kehingno along ke nangli chepajirpo dunri non, chepajirpi dunri non. Lapen nako non itum tarlip bomlang. Athe non itum karjulong ateng pulo tangte dak Karbi Anglong along kopi apotsi lapuson arloso atum arleng kethe along kelerok ma pulo tangte nelitum last time tarlip bomlo. Karbi Anglong mate la Diphu along ke red area pu nelitum karjulo, red light pu hedi nelitum arjulonglo lasi. Number 1 lake Taralangso, number 2 labangke ITI, lapen number 3 lake Lurulangso, number 4 lake Matipung. La jaga phli abangke so-arlo atum lapusonsi keklem thap, kedam thap lapen mek langno keklem atum dopik pusi non itum arjulong. Lasi non labangso abangpi la Mirdalin Teronpi la alangli lake Taralangso pensi non laso arloso nangklang dolo. Lasi la longphli red light area lo make non itum WKSA atum nelitum ketarlip damji aphansi non sitame itum chesik chedang pon bomlo. Lapen labangso arloso aphan kosonsi arleng kethe along channel kalangvidunle alang lason Tere Naam a-film ke shooting longpop ma, lake nanglitum ta chinilo. Tere Naam pulo tangte non malom lake la video ka viral. Alanglitum hedi la Sarbura alang 80 years lo MLA ke seta la oso he achi arloso pensi alang lapuson video langno keklem. La apotsi laso arloso kosonsi alang ta arleng kethe atum along keledun roklo ma pu ta non itum tarlip bomlo. Komatsi kosonsi laso channel ta haladak an kepaledun ma, arloso atum aphan konat pensi kosonsi kepangrumsi lapuson arloso atum aphan chopon ma, mate dalal keklem ma pu ta non nelitum ri tarlip bomlo. Lasi non red light area ta nelitum longphli longlo. Lasi Karbi Anglong mate la Diphu area atum arloso atum nelitum arong aphan pule nelitum ke mention nangkoklo. Sitame nanglitum kadokave ta koso arongsi nanglitum kedo ma lake kadokave aphan nelitum kipudam kali seta laso area, laso area abangke lake red light area pusi nelitum ke birta long. Lasi haladak kedo arloso atum aphan api apo pen le kedorap kali, mate ahem apinan pen kedorap kali atum, konani arloso atumsi konani room nangkedo pulo tangte nanglitum sitame ke kelang charidunji aphansi neli rongphli atum aphan tame kachiningri ke lahelo. Aphrangsi ke la rong asar atum, Taralangso punon, ITI along punon, Lurulangso along punon, lapen Matipung along punon, hadak sitame rong asar atum doji. La apotsi la rong asar atum sitame lahai arloso atum aphan kelang charidunji aphansi nelitum nanglitum aphansi arpu nangpeklo mate nangchiningrilo. Nelitum ta non ri tarlip bomlo sitame la rongphli abangke kadokave arat aphan nelitum pudamde seta la jitu ahem arit kave atum, la bhara kedo atum mate la kaporhe kacharli amen pen vangpo lapuson ta do, lapen non sa apinan machikak dakpo la bhara dokok atum ta do. Sa number 1 abang nelitum kipudamji abangke la apinan chikak dakpo, belek apinan le pu dodede. Hala apinan binong aphan machikak dakpo latum si non basic koi ke kachiplang atang na. Okorjang tang pupo ma sapi mar tang pupo laso do bahan ke. Latum si kachingthang ta Bollywood ateng atengji. Address kelang tu pen ta lahai address nangtum chingthangri padi tum nangpupe seta chingthang oi. Koso platform si chingthang nai ma, lapen koso stage along si angsong si chingthang nai ma. Lahai nangtum use dun chingthang dun sitame non ason son. La kopine address kithi chingthangpo sapi mar lone korjang lone apinan chikak dakpo. Lapuson chelang seta bisi chepaklangji. Anke lasi latum abangke non son lahai mek langno klemjipo. Lason chepaklangji thappo. Lason nangthaksi non la Mirdalin Teronpi la alangli seta lake korjang kalilo. Alangli ke inut sarpimar aso inut apinan machikak dak. Lasi alangli ke non lason bepar mate lason akam sai langno alangli klemlo. Lasi aphrangsi nelitum non lason atum aphansi non inut banghini po, osomar aphan ke nana tong bikok nine po, alangtum lasonsi klem tappo. Lasi lahai atum aphan ke nening jangjepik nelitum non WKSA atum ke. Nangtum pinan do do pame-etlo. Athe inut pen chekakdak pute komat apiso kachitang aphan dunnoi. Lakle te nangtum isomar pen dovet noi. Lahai sai langno abang klemkledet noi. Nelitum aphrangsi ke nelitum ke la sarpimar la non ason ta chonphro chonjam. Ko lapen nangchekakdakji phun aphan la korjang cheplang lahai atum basi itum bisi koi non sitame ning jangje lapen puji. Nangtum doi te do pame-et noi, osomar pen dovet noi. Lapen lason sai langno abang klemri noi lahelo. Si nelitum ahin pen ke pini WKSA pen kaningje dam kangtung mate Karbi Anglong arat aphan mesen atovar kejapon kangtung abang ke lahelo, nelitum ahin pen kaningje damji abang ke. Mathe no malom ke ilitum ke Karbi law ta, customary law ta kachepangtang mate council dokoklo apotsi council pensi labangso order ke nangkepilo je customary law abang nanglitum ta chepangtang non pu order abang Karbi Anglong rong asar atum aphan mate Karbi Recho abang ta order pidetlo apotsi aphrangsi abang ke la nelitum Karbi Anglong aphan mate nelitum hoi pen ning kehang abang ke customary law pen ingsaipo. Lapen det jongsi customary law pen kangsai ahut ta ako law and order atum nang disturb dun thubom pulo tangte ako nelitum sitame law and order pen ako aphi pen sitame nelitum ta pachirop pachirop si ingsai nangkokpo. Soni soni ahin pen pachi mane ingsai pon nangkokpo. Lalo.